Shvngbe kaq svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Yohan lèga 10 tut 11 ciq kèní 18 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lúshìlv́m wàí. Ngà nø shvla we vyv̀ng roqshú pè ǿngàe. Vyv̀ng roqshú pè nø vyv̀ngrì dvpvt ang gønshaq zíshìe. Lv̀ngzv̄ng gǿ nø vyv̀ng roqshú mvdø̀ng mø̀í. Vyv̀ngrì gø angò mø̀í yàò rvtnø vyit di ra we yv̀ng bǿò kvt vyv̀ngrì chutgu rò nø vtnv̄me. Wekvt vyit rìí nø vyv̀ngrì svng mvgaqkéò nø bàng dvkang bǿòe. Wepè nø lv̀ngzv̄ng í rvtnø vyv̀ngrì svng màmvkok nø vtshìv̄me. Ngà nø shvla we vyv̀ng roqshú pè ǿngàe. Vpèí ngà svng èsháng nø ngàí gø Vpè svng shá ngò døni ngà vyv̀ngrì svng ngàí shá ngòe. Ngà vyv̀ngrìí gø ngà svng èshánge. Vrá ngà gønshaq nø vyv̀ngrì dvpvt dvbǿm rá ngòe. Yawáng taqkèní mø̀í we vyv̀ngrì dvgá dø gø ngà vdánge. Werì svng gø ngàí shøl ràe. Wekvt angmaq nø ngà kà tā long weí angmaq nø tiqré wa ív̄m nø vyv̀ng roqshú gø tiq gǿ wa ív̄me. Ngà gønshaq tv́n tiqkvt vtv́ngshìlv́m dvpvt ngàí ngà gønshaq dvbǿmòe. Wervtnø Vpèí ngà svng èshòng we íe. Ngà vdèí màtvlē ngò kèní ngà gønshaq shvt lú nò vsvng màvl. Tvlēlv́m vmíng vkáng gø ngà vdánge. Vtv̄ngshìlv́m vmíng vkáng gø ngà vdánge. Vmíng yalòng nø ngà Vpè yv́ng kèní lú nò we íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ rv̀m mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq.